Kok tisalo khungsa chuwak phalnogo raid khwlai manjakha 56 cases expire paijak phatar hani chuwak. Patimung Kamalpur amchaio paithago expiry wngjak chuwakno seize khwlai thanao twlangwi thangkha police. Patimungno twi Sub Inspector Joyan Loskor sakha, routine checking khlaiwi Kamalpur 2 nong chuwak phalnogo manjakha bebagwi 56 cases expire paijak phatar hani chuwak. Patimungno twi uansuk naikha hwnkhe belaino uanamasingcha, tamoni hwnmale license gwnangwi phalnok rogo aswk kwbangma marini expire paijak chuwak rok manmani bagwi. আজকে regular shop ইন্সপেকশনের সময় কমলপুর শপ বলতে foreign liquor? Foreign liquor shop ইন্সপেকশনের সময় কমলপুর FL shop 2-তে কিংফিশার স্ট্রং 56 কেস বিয়ার এক্সপায়ার অবস্থায় পাওয়া যায়। তাই আমরা ওদেরকে সিল করে ডিস্ট্রাকশনের জন্য আবগারি দপ্তরের অধীনে নিয়ে নিয়েছি। তার মধ্যে জায়গা না হওয়ায় নয় কেস দোকানে রাখা হয়েছে, আর বাকিগুলি আমরা আবগারি দপ্তরে নিয়ে যাচ্ছি। আপনি কোন দপ্তর থেকে এবং আপনার ডেজিগনেশন কি? আমার নাম চয়ন লস্কর, sub inspector of excise. Ambassa থেকে আসলেন? আমবাসা। Paithago expire paijak chuwakno seize khlaiwi thanao twlangwi thangkha police. Patimungno twiwi tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.